nandi ayunyo kalinan ganti nan babarika kabenan are lasio sio ika mangasa bisonan manusu di hulu hati antara soramu sakit di luar dapat dikusu padiang di dalam jo apong kadibuju barambui ba angin sarugo luluh denai demaninyo kato ko oma mungkin dapat dan hadang ia tanang malanan mengaramkan di dena bapangtang mau kai janji di urang sumpah nan balang kabi bapisah bukan yo kehendak hati habis kasih dekan nai harago diri mangasa bisonan manusu di hulu hati antara soramu sakit di luar dapat dikusu padiang di dalam jo apong kadibuju barambui ba angin sarugo luluh denai demaninyo kato ko oma mungkin dapat dan hadang ia tanang malanan mengaramkan di dena bapangtang mau kai janji di urang sumpah nan balang kami bapisah bukan yo kehendak hati habis kasih dekan nai harago diri bapisah bukan yo hati habis kasih dekan nai harago diri